Apa telu cai? Aku lewat kuburan, tak ada lah tanya. Apa petang itu? Aduh. Oh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Kéné ba jelema stres, sing nawang sesana nangkil dini, nabi tabing wijang, sira naring Radini Jaya, Sri Kesari. Oyong batis isi-isi ya. Sakit. Saklasan ya. Ulun batis. Sing ada bener, cai mimpin payah bisa stres tadi bendésa, you understand? Wéh! Kan sing mula stres. Guys. Oh, adi tahu ke sih lah. Lu mangku bagian, bagian kan kerauh kan lagi. Menang, menang kan kerauh kan. Itu. Oh. Nyén mangku? Nyén dah. Ustaz Soleh. Ustaz Soleh. Ustaz Jeffrey. Wah. Nyén? Cai. Iya. Delong-delong pamijilan di tuan kayu mangkin. Kadi apa kados langsung. Ratu saya. Cai ada ngomong. Apa yang ngomong? Gimana? Apa? Lu. Yén. Ya. Delong-delong pamijilan di tuan tua sekarang sempurna. Raja busana. Ya, waduh. Sing bisa matur kéto sedan sekencang kemedal uli kori. Kori buaya, eh. Buaya baru. Hei, yo. Upel. Upel jamur lah. Paman Mangku. Isi Paman Mangku. Tombel bodoh kan. Deleng, deleng, deleng. Sampun, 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 sampun. Mawi bawa. Karuna. Kapinawati. Wah. Mula niki Patih Badeng. Patih Badeng. Badengan. Ki Barak. Ki Barak. Ki Barak Panji Barak. Yén bani kena barak. Wéh. Wéh. Apa ada gede? Eh, eh, eh. Durung ngoyang stres, meh. Hah? Wayu pemacuan. Wayu pemacuan awas sira. Sira Ki Barak. Iya. Apa ora? Apa? Oh. Wayu kita pemacuan lawan sira. Bendésa. Masalahnya apa? Biasa aja. Oh, iya, biasa turunan ya, Bang. Waduh, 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 boy. Sudah ngomong aja adil sih. Ayo, Bro. Ngomong lah, Bro. Oh, dia bukan. Nember-nember kupan Bendésa. Oh, ci nember. Bisa deh. Ayo. Ampunan besuwe. Iya, saja. Wah, wah, iki, iki, iki. Wah. Waduh, ayo dia. Wah. Wah, iya. Wah, wah. Sing gitu. Wah, gitu. Duran dong. Ini ulang, ulang, ulang. Wah. Wah. Wah, gitu. Duran dong. Wah, gitu. Duran dong. Sing gitu. Aja dong, duran aja sama duran sama. Oh. Aja sama. Langsung mau. Iya. Iya. Apa duran? Iya. Sedang. belé. Wah, aja kuliah. Kulen, kulen. Wuh, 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 wuh. Wah. Wah, atimu, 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 atimu. Kakang Man, Kakang Man. Waduh. Hah? Waduh. Waduh. Hah? Waduh. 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 Minyak, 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 minyak. Aduh, minyak, minyak. Tapi macam ni. Waduh, baik, kembali. Waduh. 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 Hai, kembali. Wah. Hai. Wah. Hai, kembali, kembali. Hai, hai, kembali. Konyol. Demikian. Tenang, tenang, biar paksa. Melinggih, melinggih, sami melinggih. Kita ulang, macam betul, niki melinggih, melinggih. Ya, serahkan ku sayang. Inggih, sampun abdi. Mangké lengonak kena, ora ten sida kibarak niki. Inggih medal ning Palungguh Ratu semung sakadi mangkin tetanggiling titiang. Apa maritan yang mawinan sungseka di jero anten daya. Napi mawinan kadi asapunika kayun Palungguh? Cipta ikanan jagat ceraka. Cirin gumine pamekas. Mapiayutan di bejingah. Sing kena benyatuang dini anu madan di bejingah, ya, Paman. Necen kaden beneh, necen kaden pelih. Onyang kesusupin dening kali. Cen beneh, cen pelih sing kena benyatuang kangin katekaning kau. Maduduk-duduk kali rasa kekewan iki jagat iki sing mabawa. Inggih, atur, atur, Gusti. Gusti ben kanang pancaya. Kene sane muasa pancabaya. Nadak salo di pura Meru pun Pratima ne kemalingan. Ada Pratima alih kenduran maka, ada ya kayu gede, neben ya pura. Ada masih lap, dumun, ada kena duka. Nih. Pengelaksana ni manusia, suba jani mawadi. Jani di pakuran yang mau biayutan. Onyang seteres. Kaya bener dadi manusia seteres. Oke. Iya, sapunika wicarane. Sapunapi pikayun lan pamargi panjenengan. Putus kana ikang wicara, wicara. Lasi bila lumas ada bala dari kayangan raja. Jadi yang kemudian kau kekayangan Raja Pati, napi tetujone? Nuna sico pang sida lok, pang suwet kebiapalan jagat ini. Mangkin pinunase nglungsur pamargi Ida Raja Pati. Iya. Yen sampun kaya sampun. Oh, iya, sida lumas. Yan sampun kene durus, oh, marga Palungguh Ratu. Iya. Oh, jangan malah sida, sida. Inggih, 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 inggih. Lama kali makan. Sing maksud ini dapat cukup di jemaah dengan semua. Nggih. Inggih. Ingat udah semua. sugih. Ya. Dadi ana wong istri. Ada nak luh jegég. Dong Déwa Ratu, tumbén titiang nepukin anak, monggo. Eh, kita tutna, lapan tutna. Ini lapan apa? Tutna. Tutna, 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 kéto. Nah, kan tutna, tutna. Nah, apa oké darah sini kita gedé, wah. Yang sentral. Dua cepiet ngomong masih. Yang kéné-kéné, yang gedéné kan menang, yang niki. Bagusan, bagusan. Kenyir tidak bojongin. Tergantung. Jero, jero sang istri. Sapa sira déwa wénten celapak-celapak niki ring sajeroning prajapati? Yo pisah-pisah, celapak-celapak. Yo pisah-pisah memunyi. Celapak-celapak. Yo celapak. Ah, itu tekan celapak-celapak. Jero, ini kudu ngomong. Nah, kéngkén jero celapak-celapak. Yé. Nak ngudiang jero celapak-celapak di setel nih. Ini jero, bang tiang kan baru celapak-celapak di semua. Bang tawang belian tiang, tiang sing ada ya, sané ngemit, jaga kiri kayangan dalem. Oh, mana Pak Kemit ini? Dari mana Pak Kemit? Ini mana Pak Purno? Oh, raga nih makemit di kayangan dalem. Sing lagain lek di dalem makemit. Gelem nasinya bisa nangis. Tadi bisa nangis. Di dalem makemit. Nah, nah, saru-saru iya nak lo. Lek jani kuat di dalem. Yang kok guna nih. Oh, di bari gitu. Nah. Belum, nah. Soléh I Déwa ada dini ajak nado tengah latri, nyediakan jemak gaé. Nyén aja. Nyén beli kan takon sira dari tiang. Nyén aja dini. Tiang réncang Ida Hyang Betari dini. Wah, nyerem-nyerem mah. Ayo, ayo, ayo. Nenek, mah, nyén ah. Dadongnya nih. Dadong, dadongnya. Oh, nih dadong tukang laundry. Tuh baju belah menggantung itu. Ayo dong. Oh, gini, gini. Apa ada di sini jamuné sing ini? Ayo kita naik emek. Hah? Ya. Oh, dawan ada nih. Ini bibi ada bibi sih, Anu. Bibi anu, lamun kayu. Aku jauh. Ayo, ayo kita bebacokan, ayo bebacokan. Nah, kau ini bercanda. Sing dadi becana. Yén mingkéné lamakana ya Sang Wau Prapta, siapa anak kéné? Hé, lamakana kita kamuluka. Ya, ya, yang, yang, Liu nak bingung dadi ker, liu nak stres, liu bumi bercampur ini di Singamanawa. Orang ngiring ternyata miring. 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 Dewan-dewan. Yang terjadi orang pertama di putri. Mari berputri, penyidang moto aja kota. Hei, aneh. Kadang kita tidak salah ini. Ngaku Betari. Mamané suruh umbi-umbian. Dina ada Betari, busanané dekil. Aja. Jadi bujang. Aja. Pemenang di kanang. Janggan Bali luir Kahyangan. Kabéh ikanan janapada. Wani mamada-mada linggih Widi, wani mamada-mada ri lungguhing Sang Maraga. Hei! Hei! Nak tua nista tua congkot, ya. Hei, congkot. Ayo, pawék lawan sira, Bendésa Barakat. Kali yang orang tua di Bendésa nih. Cek lebih ceramah. Yén saja di sakti, yén saja jadi deh. Kami coba. Saja yang Betara, saja yang Betari. Sama sai, ngapain Betara di kafe? Wah, ijo Betara di kafe. Umur kita mari kanan tepi sering kenang sidra jago-jago. Kemo, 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 kone kemo. Kesetra, kesetra, jago-jago. Nya, mama, mami, meme, tenang, ah. Raja Pati ni jago-jago. Wah, aku ngambek tu. Bendésa Barakan yén nu marma kelinggih Widi, né jani pada patut cening ningkon. Pangayu bagia silang Bendésa kai mangké. Bah, ya. Amet mari kanang saja. Om Swastiastu, saksana. Ya. Mula jani turah panu ayo, eh? Man, lantas. Ada situ stres, stres gumi ini di Kiki. Hah? Eh, dia benar. Kiki, Singa Manawa. Manawa. Di Singa Manawa. Perlu kadang macaru gedé. Hah? Jani, di Bendésa kenapa ada mandat ngaku bon kami. Jauh. Bos mau mado-mado. Di Bendésa Barakan, yén saja mula rilih jenengé cara minakadi aosé lautan. Si jogging. Uli telun menyanyi, iwasin si. Menggila, merasa aku deh, kerasa pangecil. Ah, ning aku berkali ini, gereng, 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 gereng. Lu ngodo kan, lu? Hei! Siap-siaplah kau. Bisa bunuh kau sekarang. Gue dia. Ya, ya. Lu mesti action kayak itu. Lelah hati, ya. Jengkel nih. Padahal aku tuh malas, Mar. Ah. Nanti bisa mundur. Kepok kiri. Apa, Cil? Barong sih pada orang kiri. Hei! Lah, ilmu kebatin nih. Eh, batin, awas. Intinya bersyukur. Bersyukur jika mati, nak. Aku bersyukur mati. Ya. Misi action nih. Apa action? Ini coba. Wes mucé, depok moné nak tua moné ké sing inang. Nah. Wih, wayah ini. Dong maju, marang minggu dan di mangku nih berdua tahun. Wah, sombong. Eh, Mangku Gedé. Jadi Mangku Gedé. Jadi Mangku Alit akan berdiskusi. Sebelum Mangku menengah. Wah! Lo biasa pas. Iya, iya, iya. Aduh, aduh. 2 tahun dadi mangku. Ini kado ci kalau mangku ci, kalau kado ci. Om Swastiastu. Jangan ada kenapa nanti. Sudah dene. Kita nanti mana? Eh. Ya Allah, Ci. Ada di dangdut. Ci, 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 brengsek, Ci. Cari kelas. Bos, bos, tuh. Kita kalah aja, bos. Enggak, Ci. Wah, dia Allah, ya. Cari, Pak. Om Swastiastu. Atas kesung Kerta Warunugraha Ida Sang Hyang Widhi Wasa, kami bermaksud menyelenggarakan upacara manusa yadnya. Adi mau pidato. Matiang. Action, ya. Ayo, matiang. Sini dulu. Boleh lah, kita. Unesa barakan pangan cening parekin mémé. Lautang laut mémé nugraha. Oh, icén galah. Nah, marah jadi. Iya. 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 Adi telepoh. Ada. Don situ di dalam. Kéné, sapunapi dados macepol di ajeng. Pamitang lugra wantah sisir kita. Lugra, lugra titiang, lugra. Wah, Unesa barakan aja kita manas. Unesa barang dong, Déwa Sebet. Sira Hyang Hyanging Betari natan mapusana, natan ningsalakena kita aporan wir kaya. Manira sing nyebelihin nggih wénten pelaksanan Déwa cara kéné. Mapan ri pangenan ikanang jagat kali, kawenang ikanang manusa, mamintonakena ikanang widi. Mapan jani ané madan jamané jaman kali. Bumi. Mula kawenang adan manusa dadi mintonang Betara. Sawitnyan ada upacara kang kinaran mapinton mapasupati. Tuh, winang ada upacara pepintonan. Mapasupati. Mapana kasidan macihna sidi suda sida sadar ikanang. Bang seken yén ditu macihna, seken yén pelawané sakti, seken yén Betara, seken yén Betari ditu. Mangké bébék kangné kenang karnan kalian dah. Nah, jadi padingeh yén Déwa. Lamakana kita kamulu ri kahanan kena tiang-tiang. Sira Hyang Betari, Hyang Betara, Ragan Tunggal, Hyang Purusa, Hyang Pradana, sira. Hyang Betari, Hyang Betara, Purusa, Pradana, Pradana. Coba titiang. Tunggal, jadi. Yan marikanang kayangan désa, Brahma Saraswati Mahadéwa, Mahadéwa. Yén ada di kayangan désa, ada Ida Brahma Saraswati Mahadéwa, Mahadewi kasepuhan. Yan marikanang kayangan désa, Sri Wisnu Rambut Sendana. Yan di kayangan puseh nyenanake buka manira malinggih, kasungsung prakan Sri Wisnu Rambut Sendana. Yan marikanang Bale Agung, Yan Bhagawati. Yan wénten lantas sané madadi Bale Agung, Yan Bhagawati, yen manira. Yan marikanang kayangan dalem ing kéné sira nami mimpi alungku. Yan Giri Putri, Yan Siwa Guru, Yan Sunya Nirbana, Yan Yang Giri Putri, Yang Surya Nirbana, Yang Siwa Guru, Yang Durga Maha Dewa. Itu di Pura Dalem. Yan ujung sira nami mimpi alungguh marikanang pengulun sétra. Yén ada pengulun sétra. Sang Hyang Buddha, Hyang Prajapati. Ah, Hyang Brahma Prajapati. Pragan Buddha, sira nami mimpi. Sing ada lén pragan Buddha, kawéntenan manira. Yan marikanang delenging sétra pamunan agung, Hyang Durga Maha Dewi. Yén ada di tengah sétra ada ané madan pamuun, ditu kawastané Hyang Durga Maha Bhairawi. Ya, tumaka utpeti setiti pralinan kanang Déwa kang Tribuana sira. Utpeti setiti linaning dadi tan kaharanika pinaka pamralinaning jagat. Awang mémé. Ya, tu abdin sira kita prapta ing kéné. Kang kadiang parang sudesan teluir kayuman. Mengkéngkén di Asung yang tali. Lah, makanya kita kamu dulu. Sawit nyan polah kanan jana pada. Wani aja. Pramada lawan linggih Widi. Wani pramada lawan niku muang sang Pandu. Kéné yén gumi kali yuga kali sengkara, onyo ngangken masaing ngajak Betara, onyo ngangken paling lilih terbang sasrawaji, mamada-mada Hyang Betara, mamada-mada Hyang Sayuwakti nénten lempas kabeh. Iya, ada tangan uti sepat siku-siku agama, adat lan dresta ikanan jana. Siap, pantun kegelar ada sepat siku-siku, ada adat, ada agama. Sing ada ke jalan, eh. Makejang lempas. Iya, ada lempas dening uger-uger. Iya, ada kekertan désa muang ikanan padéwasan. Nah, makejang ke pinaka pangancan patut dikegamel nak telang wan uger-uger, kéwala to sing jalan ke kéngkén. Nah, inggih sané mangkin lungsur pamargin linggih. Sampun api antuk mangawati. Sampun bicara wara-wara. Wau dados dalang. Yén suba kéto minakadi atur pamané, paman patut ngelar yadnya. Minakadi ayah paman. Maka panyupatan siriani lamakana kasidan matemahan turun ketemu lawaning Hyang Kalendra. Nah. Suksema, suksema arat titiang jagi ngatur ayah ing linggih Hyang Betara. Mangkin sampun cinayang batin palungguh jero bendésa minakadi nyupat minakadi kawéntenan Hyang Betari manasida matemu kasarengan Ida Hyang. Lamakana kasidan. Iya, matemahan durga Hyang Maha Birawi. Lamakana sidan sida Hyang Maha Birawi. Lumujuk, iya, acepuk lawan sida Sang Hyang Kalendra. Iya, pun mobil di kanan. Mangkin ini pangidang ketemu durga kelawaning Kalendra. Itu nih pemuda di tengah. Papan to nih kerayuan jagat. Wan maka pandu, iya, pun malan kanang jagat, pacepukan Siwa kelawan Yati. Ditu pangidang pinaka penentu papan itu matunggalan madan Siwa kelawan Durga. Nah. Awit sadinan mangkin mangguhaken ikanan kasukertan labda karya, tan kirang sanan, tan kirang pangan, iyata ikanan swadesan. Asung nugraha suksema, suksema titiang. Titiang jagi ngatur ayah, mangda sida somya nemu gelang kanan. Nah, seledang semeton sareng sami mangda mlinggih, duaning Ida Betara pacang napak ring pertiwi. Sareng sami dados munggah mlinggih.